Polski, generał jednak Polski, umocowany do formowania regionów polskich, wybłoszek, do współobywateli. Wierny ojczyźnie mojej aż do ostatniej chwili walczyłem za wolność po nieśmiertelnym Kościuszku. Upadła ona wprawdzie, lecz pozostaje nam pocieszająca pamięć, żeśmy wylewali krew za nasz kraj. I żeśmy widzieli nasze sztandary, triumfujące pod Lubienką, Racławicami, Warszawą i Wilnem. Polacy, nadzieja nas jednoczy, Francja triumfuje, walczy ona za sprawę narodu. Starajmy się o osłabienie nieprzyjaciół. Zapewnia ona nam schronienie. Oczekujemy lepszych przeznaczeń dla naszego kraju. Stawajmy pod jej chorobiami, honoru i zwycięstwa. Legiony polskie formują się w Włoszy. Na tej ziemi niegdyś świątyni wolności. Już oficerowie i to żołnierze towarzyszące prac waszych i waszej obaleczności są ze mną. Już organizuje się batalionu. Przychodźcie, towarzysze moi. Zrzućcie broń, którą was nosić zmuszono. Walczymy za wspólną sprawę narodów, za sprawę wolności pod Walesią Bonaparte. Zwycięzcą Bóg. Trumfy Rzeczpospolitej Francuskiej są naszą jedyną nadzieją. Przez nią tylko i jej sprzymierzonych odzyskamy te drogie ogniska nasze, które uczciliśmy za łzami. Jak to się zaciągnął? Ja! Ja też! Do kogo mam się zgłaszać? Hurra! Nie żyje Dąbrowski! Hurra! Nie żyje Dąbrowski! Hurra! Nie żyje Dąbrowski! Nie żyje Dąbrowski! 11 dni później w mieście było już 1127 żołnierzy. Nadzieja rozmieszka z każdym żołnierzem. Lodowało do serca wszystkich Polaków. Ale cóż dopiero, czuł sam Wybicki. 21 lipca Dąbrowski wyjeżdżał do Mediolanu. Miasto zgotowało mu uroczyste pożegnanie. Tam też Wybicki po raz pierwszy na własne oczy ujrzał marszałujące wojsko polskie. Patrzył, a łzy spływały mu po policzkach ze wzruszenia. Nieśmiertelnie stanie się wiek tych żołnierzy. Wierzę, generale, że doprowadzisz ich nad Wisłem i nad Wartem. Gdybyś ich zagrzał, kochany Wybicki, i natknął nadzieją, że z bronią w ręku wrócą do Polski. Postaram się. Może rozśmiewają się. Nabieram otuchy. Pieśń została pokonana przez legionistów i bardzo szybko zyskała popularność.
Znał ją każdy. Dodawała otuchy w ciężkich chwilach, których podczas wojny nie brakowało. Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy, co nam obca moc wydarła, szablą odbijemy. Marsz, marsz Dąbrowski, do Polski z ziemi włoskiej. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Wycieńczeni walkami, głodem i zmęczeniem żołnierze, jedynie w słowach pieśni mieli pocieszenie. Daleko od swych rodzin przechowywali drobne pamiątki i symbole polskie, jakie zabrali ze sobą. Chustki biało-czerwone, listy, wiersze. Wszystko, co kojarzyło im się z ojczyzną, z domem, a co mogli schować w kieszeni munduru. Jeszcze kilka godzin drogi przed nami. Nie ma już sił. Jeszcze kilka kilometrów. Dojdziemy. Najważniejsze, że zwiat się udał i teren czysty. Można choć na chwilę czujność uśpić. Odpocznijmy kwadrans i ruszajmy w drogę.
temu szliśmy z życiem. Co z Jankiem? Co z nim będzie? Przesłuchajmy, rozstrzelają. Jeśli wcześniej pierwszy się wykrwawi na śmierć. Musimy go ratować. Nie mamy szans, trójkę. Tam pewnie 10 albo i więcej. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. On żyje! A czym jest jego bijące serce, jeśli nie sercem ojczyzny? Spróbujemy! Żołnierzu, co wy tu robicie? Uciekajcie stąd! Patrol austriacki tu kwateruje, niedaleko, 12 ludzi. Właśnie będą wyszerzować. Zmusili mnie do wydania im jada i picia. Uciekajcie! Czekaj, idziesz tam, chodź z nami! Zdrajco! Spiskujesz! Wiedziałem, że wam nie można ufać. Wszyscy Polacy są zdradzieckie szczury. Wszystkich was trzeba wytępić. Co do jednego? Rozstrzelać go. Jeszcze Polska nie zginęła! Póki my żyjemy! Ale część jej dziś umrze. Wraz z tobą. Boże, ostatnie prośby Polaka wysłuchaj. Ufny Twojej sprawiedliwości, w Tobie nadzieję pokładam. Oto w rękach zakrwawionych całe moje życie trzymam. W jednej miłość, którą poświęcić musiałem,
drugiej wolność, której ujrzeć nie zdoła. Ufny twej sprawiedliwości, w tobie nadzieję pokładam, by ofiara, jaką tu złożyliśmy, dla potomnych wartość miała. Niech podniosą sztandar zakrwawiony, niech odnajdą siłę w pieśni. Ponieważ nasz sen, wolność, ich spełnieniem niech się stanie. Jeszcze Polska nie zginęła, póki Polak żyje. Thank you.
Dziękuję bardzo.